natholazo lambangatha ungutata umntanam. Andimxelele ba ndimithi wathi yena akananzala. Ugqirha wakhe wathi akananzala akanokwazi ukuba nabantwana. Samkhulisa umntana ke wade wabana 3. Ndizofumana i-text kumithise enye girlfriend eMonti. Ndicimba ke ungathanga uba awunanzala. Wathi yena ke no uye wayokonfirma kwigqirha lakuwabo uba ngudabs wakhe or makazi wakhe ngathi wathi ngudabs. And lo dabs uthi ndinaye umntana omdala. Xa embonisa ile piki kaEnzo uthi nguye lo mntana lo. Athi ba ucela ulungisa izinto, ucela uphinda enzele umntana yonke into. Abe nesivumelwano ke nomama avumi ba athi sister wam andiyiva lento yalo mntana mihle ba ahlale pha. Umntana makabuye kuzothi umntana wasekhaya umtshana wam kuzothi sithi ba ndiyabizwa athi it's emergency. Ndifike nyani uzona elila amehlo ebomvu. Caba ukukhola no detective ba umntana ulahlekile. Ndicinga ngayo kokoko like ba utyaphi ngoku okanye wenziwa ntoni akakarechwa na. This is Uncut Stories. Real stories, no cuts. Stories without filters. The raw truth, unfiltered lives. Real talk, real people, yeah. No cuts, no filters. This is Uncut Stories. Gamalam, Mihle Matindela, hlala Eastern Cape, Baraweth, Emsobomvu. Ndizalwa nguVathiswa Matindela, ndihlala naye. Ndikhulele Emsobomvu, ndizalelwe phaa eGqo Hospital. Ndihlala nomamam nesister yam nabantwana basekhaya, abantwana besister yam ne-stepfather sam, utata mhlala ezilalini. Ngo-2021 ndidibene noLeo natholazo lambangatha ungutata umntanam. Sidibene eMsobomvu, ebehlala eMsobomvu Flats, mina ndihlala eMsobomvu elokishini. Sadibana ke endaweni esiselwa kuyo, ndabe ndihamba neetshomi zam. Wadibana kanjalo uba wathi masekwakhe, sa-exchange numbers. Sadibana kanjalo ke sathetha efowunini, sa-end up ke sizi-partners. Then ke sidibene ngo-2020 ngoDisemba. Then 2021 I got pregnant. Andimxelele ba ndimithi wathi yena akananzala. Ugqirha wakhe wathi akananzala akanokwazi ukuba nabantwana. Shocked ke mna ndithi hayibo njani uba ukwazi uba nabantwana, but ke zange ndimpressurize, zange ndibe ndimphikisa. That okay, it's fine, ndizazikhulisela umntanam. Ndazoxelela umama ba ndacela usister wamama zange ndimxelele phofu ba hayi ke umfana uthi akananzala yena. Bathi ke ekhaya it's fine, samkhulisa umntana, okusala egqibeleni nguye ozosola okanye uzabuya. Samkhulisa kumntana, umamam akaboni ndihlala naye, uye ke ubona ngo-2018. So bendihlala naye, mna bendifunda ePhakamani. Ndandifunda ugrade 11 ngoku yena ndibona naye. So ekumitheni kwam kwanyazela ukuba ndiyeke isikolo ndikhulise umntana because umama akaboni and usister wam efunda usu. Samkhulisa kumntana ke wade wabana 3. So last year 2025 ndizofumana i-text ya uLeo mosnandimgqibele, uLeo lo ngutata umntana ndandimgqibele ngokuya ndimxelela uba ndimithi wathi yena akananzala. So last year unditextile endibulisa, ndothuka ke mna kuba hayibo yena azobulisa mna. It's fine, ndingumntu obamba igrudge. Watsho uba kumithise enye girlfriend eMonti ahlala naye, behlala eMonti most last day eSouthern Wood. Umithise enye girlfriend
Ke mna ke ungathanga uba awunanzala. Wathi yena ke no uye wayokhonfirma kwigqirha lakuwabo ugcina uba ngudabs wakhe or makazi wakhe or engathi wathi ngudabs. And lo dabs uthi ndinaye umntana omdala. And xa embonisa ile pic kaEnzo uthi nguye lo mntana lo. So ke athi ba ucela ulungisa izinto, ucela uphinda enzele umntana yonke into. Ndaxelela iitshomi zam ke, zathi iitshomi zam but uba mihle willing ukwenza yonke into ungambambeli igrudge emntaneni because umntana mhlawumbe ekukhuleni kwakhe ubuza utata umntana. It's fine ke ndahamba ndayoxelela usister wam. Wabo sister wam athi usister wam usho nyhani lo muntu uba ubuyile nyhani empilweni yomntana. Ndike ndake ngendlela athetha ngayo because bekhe wanselela ne-450 uba mandithengele umntana ipapa. Then ke wasibiza uba masihambe siye eMonti eSouthernwood. Nditsho kuzona ke uba zona sizoya Enzo eMonti uthi ufuna umthengela impahla yonke into. Ndizohamba naye akazuhamba yedwa. It's fine avume ke wazosithatha ngokwakhe kuliyo that day. Wazosithatha ekhaya iyakwazi mos ekhaya. Ufika wamisa wasithatha sihambise eMonti. Asifika eMonti wamthengela nyhani umntana impahla. Wamthengela yonke into ebeyidinga. Then uzowasalala phayana. Then wazothi kumba mihle since ndibona inhlalo yakho wenu umama kongaboni and akho nombane kuwena. Bengicela umntana next year umthatha azohlala but akazohlala nam, uzohlala nomakazi wam apha eMonti. Mna ndizobane ndimenzile yonke into, ndinikeze umakazi wam yonke into. Ndathi ke mna ke sifana nangxaki mna. But ke funeka le nto ndiyise ekhaya because lo mntana ukhuliswe ekhaya ngabazali bam. Athi nake ewe unyanzelekile utsho umxelele explainele umamakho kanje kanje. Ndathi ke maka okay. Sifane sabuyele eGcuwa. Ndafika ndaxelela usister wam. Bose umuntu ndithetha naye kakhulu ngusister wam. Ndafika ndamxelela wathi usister wam amboxelela umamakho. Mna ngendawo isikakhulu mfana uba ngumamakho oyaziyo. Ndimxelele kumama. Athi umama mihla umntana akazukwazi uhamba engekamazi nalo mfana eyazi nefamily yakhe ekubeni ba wathi lo mfana akanayo nenzala. So makaze apha yena funeka bekhuphe nentlawulo umntana akasoke ahambe nje. Ndike maka okay mama ndifonele Lazola ndimxelele ba uthi umama kanje nanje ba funeka uzile wena apha nefamily yakho. Athi ke nake uLazola okay angxaki umamakhe uthi umamakhe wasweleka so uzawuza nomakazi wakhe. Then I think it was June. Waza nomakazi wakhe pha endlini neetshomi zakhe eziyi-2. Angosho noba zii-cousins or ziitshomi zakhe but enye yitshomi yakhe eyayihlala ezifletini. Bafike nyhani endlini bephethe igrosara. Bafike kukho umamam nosister wam behleli pha endlini. Bafike ke bathethe nomama mna ndabe ndimane ndiphuma ke. Bathethe nomama kuthethe umakazi ba hayi bacela umntana. Umakazi uvile nguliyo kanje nanje uba eben unomntana olapha and ufuna azohlala kuye and uzawuhlala nam. Babe nesivumelwano ke nomama avumi ba hayi ke xa ezohlala nawe makazi sithi abazali sawu in contact wena xa sifuna umntana uzona basitshintshane inamba. Ube nayo inamba yethu sibe nayo inamba yakho xa umntana azawuhlala nawe sikwazi ba sibane sibuza izinto umntana. Fine ke nyhani makazi kokaliyo ashiye inamba nozona amnikeze inamba yakhe. Bendingenafoni ke mna ke that time. Bathi ke bacela uhamba nomntana kwangoku. Bafuna umenzela i-birthday. Umntana uzalwa yi-28 September 2021. So bafuna umenzela i-birthday since bangazange bamenzela one. Fine ke bahambe nomntana. Abe 2 September nyhani ke bamenzela i-birthday. Abe umntana ke uke pha eMonti eSouthernwood. Mane ndimfowunela ke through usister wam ifowuni yakhe. Then ndathi ndaba nefowuni ke bandanayo nenamba kaliyo nenamba kaEnzo sesuma wamthengela itab. Phofa ngosho noba wamthengela na okanye wamnika one ifowuni zakhe. But yayitab Enzo mane ndicommunicate naye pha ndithetha naye pha. So ke
Kwathi kuzobetha uDisemba like phango November wathu bathi abantwana bafuna uEnzo ba abuye ngoDisemba azotyela iholiday apha. Nomama ke sithi uyamkhumbula umzukulwana wakhe ufuna azotyela iholiday apha. Ndamxelela kuLeo ndambhalela ndathi Leo ngicela uzuzise umntana ngoDisemba azotyela iholiday apha and nam ndiyamkhumbula umntana. Athi uLeo okay is fine uzamzisa umntana. Abethe kuDisemba. Bezihamba insuku kuDisemba ekuqaleni kaDisemba ndimbuze Leo ithini into umntana uza nini? Athi na ke hayi ndizamzisa pha nge-20 into azotyela iChristmas. Sabethwa imali ngoku andizukwazi umzisa. Okay ndithi makaqala ke umntana singabe sixoxa umzisa umntana nge-20 because uyakhonjula apha endlini samkhumbula umntana. That time ke bendiphangela eMilton Main indawo eselokishini kulaa ndawo ndihlala kuyo eMsobomvu. Sibethe ke i-20 into ndithe kuLeo namhlanje i-24 Christmas ingomso ithini into yomntana? Angandiphenduli. Abe esithi usister wam ke mihle andiyiva le nto. Usister wam ngumntu womoya ke ocawa eSt John's. Athi usister wam andiyiva le nto yalo mntana mihle uba ahlale phaa. Lo mntana makabuye noba uhleli apha kusala lo mntana ukhulele apha kule nhlupheko yalapha ekhaya. Ndithi ke mna ke okay ndizawuthetha noLiba abuyise umntana. Ndimbhalele kuLiba umntana uyafuna back endlini. Sinalapha angandihoyi. Sister wam ke athethe naye bathethe kuWhatsApp. uLeo ashawutise kusister wam bathukane efowunini bathukane and then ke wabuyela kum ezondibhalela imessage uba usister wakho usile ntontoni and andizuzisa mntana akuye mna apho uba ufuna ubona umntana makuye mna. Ndithi njani uba ndikuye mna njani uba kuye mna umntana ifuna ekhaya lo mntana ukhuliswe ngusister wam ukhuliswe ngumamam. Awuzumxelela uba mama kuye mna ngenxa uba ndingumzali wakhe ngenxa uba ndakuvumela uba ubuye empilweni yomntana. Hayi ke ebe endibhalela imessage ezinintsi imali ezini uba sisakazozisa mntana yena apho. Ndibe ndingena ndiphinde ndilahlekelwe yifowuni ke. Abe ethetha nosista wam bethetha kuFacebook usista wam ebhala nakuFacebook uba ufuna umntana. Then ke ngoku uye waya ke epolice station kodwa makaye ku-social workers. Social workers waya kusisi wam kwang the same day. Kwi-social workers wafika wa-explaina le nto uba uLazola akafuna ubuyisa umntana kudala umntana emthathile. Kasifuna umntana akafuna umbuyisa. Then zithi i-social workers caba waphendula ngumntu ongusisi ke kwezo social workers. Wathi la sisiba no uLeo unalo ilungelo lohlala nomntana wena ungendawo. Sister wam abuye ke ezondixelela emsebenzini uba hayi ke ntombi sihlambile izandla mna. I-social workers zithi uLeo unelungelo lohlala nomntana. Nditext uLeo ke nake ndithi Leo cela uzise umntanam. Ndibale ndimbhalele imessage okoko. Then wazothi uLeo kum it was January. NdiseRhawutini mna mihle andizokwazi uzisa mntana andinayo imali. Ibuzo njani uba useRhawutini ubungekho seMonti? Hayi ndiye eRhawutini ne-girlfriend yam noEnzo nomntana lo mncinci wabo. Ndithi ke nake njani uba uye eRhawutini without i-permission yam without i-permission yethu because ubuthe umntana uyohlala nomakazi. Njani ke ukuba uhambe eRhawutini awumxeleli nondixelela uba umntana useRhawutini. Bendizawuxelela qha unafowuni ndithi xa ndingenafowuni usister wam unayo ifowuni uyacommunicate naye ngumfowunele uthi uba ufuna mna. Ungixelela uba umntana uya naye eRhawutini ayisize for i-holiday. Ndithi ke mna ke ndicela ubuyisa umntanam ke. Athi andizubuyisa mntana mna mihle. Wena uzawukhwela apho uza kubhukishela itikiti uze wena apha eRhawutini uze uba ufuna ubona umntana. Ndithi njani uba kuze mna eRhawutini uba ndifuna umbona umntana ndikuxelela umntana uba uyafuna ekhaya and uthi wena uzokwazi uzisa umntana unamali kodwa unayo imali uba ubhukishe itikiti. Xa ungenayo imali xa unayo imali yobhukishela uEnzo itikiti umyaleze phaa ebhasini. Hayi andizuyenza naloo nto mihle. Abe esilwa ke
shashalaza kanjalo. Then ke ndithi ke okay it's fine. Xa ungazukwazi ke umkhwelisa umntana. Xa usithi uyamukisela umkhwelisa awufuni, cela umnike umalume wam. Umalume wam umlimi Mathendela ohlala apha eGauteng. Uzozumthatha. Yena kuzawukwazi umthumela umntana ba aza apha eGqeberha. Athi yena akazunika mntana strange. Ndithi akaso stranger ke lo umalume wam. Izokubonisa i-ID yakhe nguMathendela njengo-enza ukubirthday yakhe kuDole Mathendela. Athi imihla ndizoyenza loo nto. Nditexta mos kwiifowuni zeetshomi zam because andinafowuni ndimbhalela kuFacebook. Ndisemsebenzini ke lo xesha. Ade aphele uJanuwari okhona ndifuna umntana. Then ke ngoFebruary ndisemsebenzini nalapho. Kuzothi gqi umntana wasekhaya umtshana wam, umntana wesister yam. Kuzothi gqi sithi ba ndiyabizwa kuzona ngusista wam. Ndithi undibizela ntoni? Ndiphangele mna. Athi it's emergency. Molweni kwakhona, iPocket Broker isn't just a platform for one-time profit. It's designed to help you build more consistent earnings over time. Mamela ke, nokuba uyaqala okanye ungumrhwebi onamava, you get access to multiple trading tools, markets, and strategies in one place. Let's take a look. First, registration. It only takes few minutes. Just create your account and start exploring the platform. And don't forget to enter my promo code QualiJune2 to unlock additional bonuses. One of the key features is quick trading. It's a simple way to trade with fixed returns and low entry threshold. You choose an asset, predict the price direction, and open a trade with expiration from 5 seconds up to 4 hours. For OTC assets, even sub 1 minute trades are available. This makes it possible to enter the market quickly and potentially earn profits within minutes or even seconds. You can also use penning trades. Here you set the price, timing, and conditions in advance. Once the market matches your setup, the trades open automatically. So you don't need to watch trades all the time. The platform executes everything for you while you keep full control of entry points. For more advanced users, Pocket Broker also offers Forex, shares, and indices trading through adapted MT4 and MT5 platforms. You can use leverage and access traditional financial markets beyond simple trading formats. This is ideal for traders who want more flexibility and deeper market exposure. The platform also includes social trading, trading signals, indicators, and access to over 130 assets with up to 92% profitability and 24/7 availability. It's a complete ecosystem for different levels of traders. Now, let's talk about AllTrade. It allows you to open a trade using platform funds instead of using your own money. If the trade is profitable, you receive the profit minus the nominal value. For an example, a $100 AllTrade with 92% payout gives you $92 profit if successful. If the trade is losing, you're losing nothing. The stake simply disappears. AllTrade can be obtained in the marketplace, chest, or as a platform rewards and activated directly in the terminal via the lightning icon. The platform also offers high income potential with convenient withdrawals. You can withdraw funds with multiple options, full transparency, and no commission fees. There are also trading options that do not require personal investment, allowing users to participate even without using their own balance. And if you ever need help, 24/7 support is available. Any issue is resolved quickly, so users are never left without access to their funds. Let me show you a real trade. I'm opening a position now. And there we go, a successful trade. Everything is fast, simple, and transparent. Security is a key priority. Verified accounts ensure that only you can withdraw your funds. And the platform uses 256-bit SSL encryption, the same standard used by major banks. iPocket Broker yenzelwanga urhwebo olukhawulezileyo kuphela, kodwa for ukwakha a consistent trading results over time. Enkosi ngobukela, masidibane kwivideo elandelayo.
atsho kumntana ndithi emergency. Umbathi ke usipokazi manager wam athi hayi ungahamba mihla. Ndihambe ke xa sihamba bendleleni uyabonakala umntana mosiba kwalapha kwayena abe emehlweni uneglasanyana. Ndithi kwenzeka ntoni othandwayo? Athi hayi nam ndibone umama elila. Ndithi ulila nantoni umamakho? Ndisifane ke nyani akho kude emsebenzini wam nasekhaya. Ndifike nyani uzona elila amehlo ebomvu. Ndibuze ke mna ke sendicingela umamam ke mna ke. Ndibuza yebo kwenzeka ntoni? Abe ndika i-call caba ukwi-call no detective ba umntana ulahlekile. Athi detective Mihle umntana ulahlekile animthathanga na umntana. Na apho egcuba ke kokuni umntana egcuba. Ndithi nna ke njani ba umntana ke kokuthi egcuba umntana ebe kuliyo. Athi uliyo uthi kaloku umntana nina benimfuna ngoDisemba. So khange nithumele mntu na azomthatha umntana apha. Ndithi mna ke khange thumele kwamntu thina apha uliyo wathi akazozisa mntana and akazomeka mntana strange and uhlala kwi-complex. Kwi-complex ke ngubani umntana ozongena ezothatha umntana? Because kwi-complex ezininzi mostly kungenwa nge-password kanye nge-fingerprints. Ndidrop ifowuni ke ka-directive ndifowunele uLazola. Lazola kwenzeka ntoni? Athi kunje nanje Mihle man umntana ulahlekile. Ndithi ulahleka kanjani umntana? Andayokhe. Athi ba umntana uphumile ufuna uyodlala ngo-10 AM ekuseni eGqibotya. Uve ii-voices zabantwana phandle wafuna uyodlala. Uthi ke yena khange amvumele ba ayodlala. uEnzo walila. Igama lomntana ke nguEnzo Kuhle Mathindela. uEnzo walila wafuna uyodlala ngenkani waziphumela waphuma uhambe uyodlala. According history skaliyo ke uthi beku around 10 then yena uthe beclean esenza laundry apha endlini ebhizi eclean. Then uthi uthe qaqaba ngefestile nyani ke naba abantu uyababona bedlala. Akaphizwa phinda aqhubekeka waclean ke wenza yonke into ayenza apha endlini. Then wabe u-girlfriend yakhe ebeyisithi uba ibisi lomntana ungalibali. Then uthi ke ngo-12 wathi xa jonge efestileni akho bantwana badlalayo. Uphuma esithi uyothenga ibisi. Xa iphuma wajonga kulaa ndawo ekudlala abantwana abekho. Wajonga kwindawo apaka kuyo abekho. Uthi wacinga uba isinoba mhlawumbi uEnzo ungene komnye wemizi mhlawumbi ulandile loo tshomi yakhe. Wahamba ke waqhuba imoto yakhe wahamba waya eShoprite uthi wayothenga ke ibisi. Uthe eselapha endleleni ke uthe watexta igirlfriend yakhe ba xa ibuyile lowo angaphinde aphume. Yani ke wahamba wayothenga wathi ke girlfriend okay wayothenga ke ibisi eShoprite. Wabuya nokuthi ubuye pha ngo-1. Xa ibuya umntana akakabuyi endlini. Xa ibuya uba hayi umntana uphuthe yaye akakabuyi. Uthi waphuma phandle wakhangela wajikeleza kulanda abahlala kuyo. Then wanqonqoza kwimizi nalapho unqonqoze kwimizi yi-5. Then wavulelwa kwemizi yi-2. Kuloo mizi yi-2 akho kwamntana. Then uthi waya egeyithini kwi-securities wabuza i-security ba khange nibone abantwana bedlala na apho khange nibone umntana onje beveza iphiki kaEnzo. Sithi security hayibo abantwana badlala njani ukubanda kunje? Akho mntana onophuma kudlala kunje ke ndikhasibone kwabantwana badlalayo thina. Then uthi ke waphinda wabuyela wasithatha imoto wahamba uyovula i-case. Angosho noba wayivula eMidrand ke okanye Alexandra since ke ithiwa i-case yabantwana ise-Alexandra okanye eMidrand wathunywa be-Alexandra but thina safonelwa ngi-detective wase-Alexandra u-detective Rehotso. Then wayovula ke nyani le case sabe sesifowunela. Thina ke ngoku ngoLwesibini Monday mos ndizamile abantwini koodabs bam kwabantu basekhaya like sizama nozona bezama ecaleni uba sikhwele size eRhawutini singakhangela umntana sisedua. Nyani ke nyani imali iphelele ngoLwesibini. Sikhwele ke sikhwela indim enguzona netshomi yam enguSiso.
isithi yosincedisa. Sikhwele ke sizofikela kwamalume wami eSoweto. Sifike nyani Wednesday. Oh nje bese sizokhwela ngoLwesibini sifonela umalume. Malume siyeza apha eGauteng sizofika lapho kuwe. Just for uncedisa ukhangela umntana. Athi umalume akho ngxaki ningafika lapha kum. So umalume afonele uLazolo athi omihle ke bayeza apha. Azoka athi yena ke uLazolo impendulo yakhe ba bazothini apha. Abazukwenza amahluko. Abuza umalume ayibonjani ba ubuza baba bazothini ngumama umntana lo. Unelungelo lozokhangela umntana akhe andithi uthi umntana ulahlekile. Awunobuza lona. Nani ke ndibe ndibuzile ke ngakwelazo ba i-footage ithini. Athulazela i-footage yalapha kule complex ikwi-entrance yegate cha. And le camera le footage le nje bendibukele imfili ba ayibonakala kwayona. Thina ke okay sasibonela xa ndelapha. Sikhwele nyani ke ngoLwesibini sifike ngoLwesithathu sifike nyani ekuseni sihlambe. Malume sikhwele ke imoto yakhe siye Midrand kule complex eKings Crossing. Asifika ngaphandle sifika kukho le post ka enza pha ngakho security. Sifike sizichaze ku security ba singobani ndimama umntana si understand ke sithi ke sifuna i-footage yalapha. Zithe security asekilini. Okay sawufonela head of security because nguye umuntu ne password zovula access yovula i-CC footage. Sithe okay singene ke ba phakathi simeqaleni kwegate. Noba salinda 30 minutes. Wafika head of security wafika sesithi uyaleqa kwenye meeting icela semlindeni nje 15 minutes usawukhawuleza abuye. Sithi okay athulazala siye kwi-apartment yakhe ngoko sasalindileyo head of security. Nyani ke siye pha nje bese siye ke phayana landawo and xa sifika pha kula apartment ahlala kuyo akahlali kwi-first floor uhlala kwi-second floor and xa unyuka iziteps phayana kukho umnyango uvulayo uzawungena kwezinye iziteps for uba unyuke uye kule ndawo ahlala kuyo leyo. Nje ndiyazibuza abaphakathi ayibo xa umntana xa isithi uliyo umntana uziphumele uenza uvule njalo umnyango umntana ona 4 years ahamba yodlala ezantsi because utsho mos uba becelile then uyamyeka uenza uyaphuma kodwa uyayazi ba le ndawo akho umntana okwazi uzivulela if ever umuntu umntana ayoyibona la complex akho umntana onokwazi uzivulela phaya ona 4 years ba ayodlala ezantsi. Sifenge ndim ndizithethela phakathi ke singene phakathi la apartment yakhe sihlala noba sithe sagqibohlala kunkonqoza amapolisa wafika azobuza ngecase umntana afike azothi ba azojonga ba akuliwa na apha. Sithi ayibo kuliwe lantoni sifonelwe nguLazola ba uzokuzojonga kuliwe na. Sithi ayasizangolwa thina sizobuza umntana xa amapolisa azange ahlala nohlala ajonga banyana abona ba asizanga ngodlame aphuma ahamba. Then kwaphinde sathi sahlele wathi kwanqonquze enye knock kwafika udetective Rekhotso lo uhandlisha le case wabesithi uzothatha ifoni kaLazola ne-girlfriend yakhe for ihambelana ne-investigation yakhe. So uLazola athi bacela ukwenza i-call kuqala afonele umalume wakhe. Lo malume wakhe caba naye lo malume uhlala kwakule complex akwenye iblock. Athi malume nangu detective Rekhotso uthatha ifoni andimazi ke noba malume bayintoni noba usenza amaphaphaso yintoni andikosho. Athi ba cela unike lo detective athi ba ifoni ke ukusithathela ntoni because usebenza ngayo ifoni uleyo since esebenzele endlini kule nto yakhe business. Arigena ke udetective no i-part of investigation yam kunyanzelekile ndizithathe ama-sim card asizowathatha wona sifuna nje ifoni. Nyani ke uleyo bazikhuphe i-sim card sithathwe ifoni ahambe udetective
sifowunele ke uba naku head of security ufikile. Sehle ke nyani sihambe siba. Asibukela i-footage iyabonakala iclear. No head of security uyabuza uba hayibo umntana uyodlala njani ukubanda kwakuba kuthiwa ukubanda nyani la Sunday. Ndikusho no head of security kwakubanda umntana wayodlala njani. Sibukele nyani footage. Xa sithi footage clear iyabonakala yonke into but akho asiboni into uphuma namntana. Kubonakala imoto ezingenayo neziphumayo and nezimoto azisetshwa. Masukuyi complex endikhe ndazihamba before ibhuti at least iyavulwa kwe-complex xa ingena. Just ubona nje ibhuti phayana kazange bangasetshwa kazibhuti imoto zazizingenela. Sibane ke sithi ke sigqibela ubukela i-footage sithi kulezo sicela i-directions zesikolo zomntana senze umntana besithi uyafunda. Kuzophendula ubrother wakhe kuqala asinike i-direction ezirongo. Athi ulazola no ayizizo ezi directions zesikolo zika-Enzo zithi isikolo sika-Enzo ngoba asinike nesikolo sika-Enzo ke ba. Si-driving nyanye siye phaa esikolweni. Xa sifika esikolweni somntana sibe siyobuza i-character yomntana uba ibenjani esikolweni. Xa sifika phaa nyani asinikwe umisi wakwa-grade R. Umisi wakwa-grade R athi ba no umntana ebethule esikolweni and lo mntana une-2 weeks. So noba yiyo loo nto ebethule besingekamqapheli. And kuloo 2 weeks yakhe akayigqibanga noyigqiba because Friday khange aze umntana esikolweni. Utatakhe undibhalele imessage esithi umntana uwe kwislide badly hurt. So uthi utitsha wambuza uba umsile na umntana kwagqirha. Wathi ba no ibizii-bruises nje wamthengela amayeza. Athi ke nake utitsha okay abe right umntana. Thina ke kangasixelele nge-incident le sizoyiva ngutitsha esikolweni. Then sithi kutitsha cela uscreenshotele ii-chats for uba sibe na-evidence naxa siyovula i-case. Nyani ke utitsha enze njalo ascreenshotele ayisendele usister wam. Sihambe ke sigoduke siphinde sibuyele eSoweto. So ke Soweto siyidiscussele no sithi no man masambe siyovula i-case ye-negligence because ayikho kaloku le ngoku zintsuku ziyahamba. Kodwa kubethulisini umntana oko belahleke ngecawe. NgoLwesine ke sihambe siye e-Midrand police station. Xa sifika phayana sifike kulaa festile sisiwe kwenye unitata sise kwenye i-office. Wasifika la office ngendawo izinto njenge-GBV neentoni. Basifika phaa kukho umntu ongubhuti. Abala bhuti i-assistant yomphathi wakhe. Athi ke umphathi wakhe akekho but singathetha isitori. Amamele ke then afonele umphathi wakhe amcacisele kanje. Athi umphathi wakhe no hambani niyovula i-case nge-negligence kulaa festile. Nifike nitsho uba nithunywa ndim nizovula i-case ye-negligence. Nyani ke sifike kulaa festile sikhalo lo mntu ongisisi. La sisi abe sithi ke thina sizovula i-case asishawute mala sisi ba nizovula i-case. I-case ayisukuvulwe nje ndithi sowusivile uba sizovula i-case yantoni nje besofika sosishawuta. Hayi kaloku nifike nathi sizovula i-case besisithi besofika sithini. Ke besekungena nobanye ke aba ame nabo kule festile ba kwenzeka ntoni sicacisa isitori sithi sishawuta ngulo sisi ntontoni. Sifike kusisiwe kwenye i-room kodwa maso uyomamela esi statement sethu. Sifike kumamela walo sisi besivuyile nomnye usisi. Bayi-2 abasisi. Sichaze ke isitori sizovula i-case of negligence. Bathi ba hayibo i-case ayivula i-case of negligence umntana engekafumaneki. Kuba lo mntu uphethe le case. Sichaze uba ngudetective Rehotso. Bamfowunele ke udetective Rehotso. Detective Rehotso abe eshawute sefowunini uba sizothini apho i-case ivuliwe. Sithi la sizongovula i-case ye-missing person sizovula i-case ye-negligence. Abe shawute siba no i-case ayivulwa umntana engekafumaneki hambani apho. Abe sishawuta ke. Nyani ke siphelelwa amathemba xa sizawushashalaza ngamapolisa. Sihambe sibuyele eSoweto. Sithi ke malume hayi
asazi basawuthini ke nathi because asingabona balapha and lo mntana olahleke i-Midrand asizukwazi nokuba singathi sincediswe ngabantu because if ever mhlawumbi kuthiwa ulahleke kule ndawo yethu besinawuthetha ne-forum yethu because apha asazi kwamntu. Masibe nesibuyele egcosini usisi wami oleqa esikolweni ufunde kuso. Sibuyele eGcuwa ke. Sasifike eGcuwa, sabe sesifumana i-call kwi-detective records. uLazola ubanjiwe. Sibuza nje ubanjiwe ntoni? Athi ubanjelwe i-negligence. Sithi hayibo, bengathiwanga kanti i-case of negligence ayivulwa umntana ekafumane okanye umntana ufumanekile. No, sisi umntana akakafumaneki. Sithi hayibo ngobe usishashalaza. Athi hayi sorry no ntoni. Caba ke ngolo udetective ufanele ngumphathi lo wayethe masivule le case. Nyani ke sigqibela ulibanjiwe kuthiwa uyavela akazuvela Friday ke uvela Monday. Yani ke avele Monday brother wam umalume wam aye kule case aye court afumana ibail ke uLazola. Then ke uthiwa uzovela apha kuMay. So ke umalume afonela udetective records ba ithi inini date yokuvela kaLazola. Detective ayichaze i-date. Umalume wam wayoqhamleka ecourt. Ayifika ecourt akho kwaLazola ovelayo weva uyavela namhlanje. Aphinda abuyele ku-detective athi yo hayi noba ndimixe ndiphilanise i-date. So kuno-detective almost ndimtexta ndimbuza ngecase ba ithini updates ye-case because bekukudala ngoku umntana belahleke nge-15 February. Athi detective xa ndimthethisa ungubani ndithi yena hayibo ndingumama ka-Enso. Athi sorry kaloku mna ndinee-cases ezininzi. Ndithi hayibo ii-cases ezininzi le mntana ona-4 years ungayihoyanga. Athi ndibuze yena ke ithini into i-update. Athi no basalinde i-permission uba kusayine magistrate asayine i-search of warrant and iifowuni ziseselebha zikabuyi. Ndaphinda ndambuza detective ithini update. Zange ndiphendule wandifaka usini. So zange sifumane update ngomntana until ndaphinda ndathi ndaqumba mandiphinde ndibhale kuFacebook because kudala umntana ngoku ndibhala abantu benganguwe. So ndathi ndafumana abantu ke kuFacebook last post yam abantu ke bade bayishare ke ngoku uze ndifumane noLelethu kuFacebook for uba mandize apha ku-Uncut Stories. So istory sam sinjalo. Uyenzelwe ngumntana ondwebileyo. Umntana ondwebe kakhulu. Busithi noba uyagula enzembona uba uyagula ngoku because umntana ondwebileyo uyanyaba xa ekhulile. Bese noba ubona esitratweni ubona umuntu ongubhuti ubona umuntu ongusisi uyakhwaza abulise bhuti xoliphi ishumi bhuti xoliphi unjalo bethanda udlala bengumntana obhabli ibeka kanjalo. So uthe ufika kwakhe umuntu wanyaba mani umntana after dibene noLazola because xa ndibesixa ndimfowunela akasathethela hlobo wedla ngothetha nam ngalo ngoku wayefika because uqala ngoyefika umuntu noko wayibonakala uba uhappy but ekuhambeni kwexesha ndimbona mani uba no banehlekezelo ebengumntana ondwebe kakhulu. Ngoku ke amapolisa ayilinde i-search warrant wathi zange sifumane i-information emapoliseni nesasingafonelwa ngamapolisa. Umntu wayebane sifonela ku-detective records. Then uthi zange asixelele noba bayile napha okanye bathe bayifumana na i-permission uba bayosearcha bana. Sayiva nguLazola leba amapolisa afike nezinja and khange bafumane kwanto but zakhange bayisearche yonke i-complex. Basearche emotweni yakhe napha kulaa ndawo ahlala kuyo endlini kulaa ndawo ahlala kuyo uEnso. Mna nefemeli yam ngoku sesithetha uba ngoku masenze into zesintu because amapolisa ayasifeyila. Ngoku sesihambe nabantu ababonayo sibona uba like lo mntana usaphila na okanye akasaphili because ngoku sesifuna uba neclosure
noba umntana akaphile at least sikwazi ukungcaba sibe ne-closure siyifamily. Mna ngokwam ndiyakokela since kulaa incident yangoLwesine eba uEnzo wawa kwislide, mhlawumbi bambetha wabamzakalisa bayombeka kuloo ndawo bambeka kuyo. Then ke ngoku babona uba nyhani ke umntana mhlawumbi akabhubhanga bambekile kuloo ndawo since ebelimele kakhulu bamnqanda ukumsa esibhedlele. Then ke ngoku mhlawumbi baqomba mabamthathe kwalapha since seberipote i-case ke uba umntana ulahlekile and le case iyahambela. So mhlawumbi bamthatha bamsa ezilalini kulapha ekhaya Enzo. If ungabona kulapha ekhaya Enzo kule ndawo unemikrwe, uyabonakala uba unento. And naxa nangoba ndandigqiba umfowunela like ngoDisemba waye off man, ebonakala uba une-stretch esilapha. And ngehla bathetha ngayo liba umntana uwile and then wabhedle head but yaphinde yayitshintsha uthi zii-bruises nje xa ibuza uba umntana umsile kwagqirha. Andifuni ukuthi ndiyazisola but ke I have to uba ndithi ndiyazisola because bendimthembile ngendlela aze ngayo nendlela aqale ngayo uba umntana ingathi uyamthanda, namthengele yonke into possible. Ndimtruste uba nyhani uyafuna nyhani uba yi-part of umntanam. Ngoku kunzima nolala, sometimes funeka ndilale ngeepilisi, sometimes funeka ndibe around people because xa ndihleli ndedwa ndicinga kakhulu and ndicinga ngayo kokoko like uba utyaphi ngoku, ugodola phi umntanam, akahlukunyezwa na kule ndawo akuyo, mhlawumbi ke uba uye wathathwa wasiwa kuzolala akabethwa na okanye wenziwa ntoni, akakareyitshwa na because zininzi izinto ezenzekayo abantwana abancinci bayareyitshwa. So zinto endizicingayo, so that's why ndingathanda uhlala ndedwa most of the time. Uba ndingafumana ithuba yoba ndithethe nomntanam ndingathetha naye private, ndithethe naye kakuhle. Wenza mos umntana ondwebileyo as uba bendisitsho, ndimbuze kakuhle, Enzo bekwenzeka ntoni kule ndawo ubukuyo. Wenza ayingomntu okhawuleza ulibala, ayingomntu oyikayo. Sendisho uba xa inohlala nam ndihlale naye phantsi ndimbuze uba mntanam ubuhlele njani phayana nalaa mama ubuhlele naye, kwenzeke ntoni kuze ngubani okuzise apha. Mhlawumbi awuzumazi but ngumntu onjani. uEnzo ke ngumdala mos ngoku anothi ebendwebe ena-3, so ndisholi ngoku ezawuthenisha 5 this year. Akho nto endongayikhumbuli, so ndingahlala naye ndimbuze because ndingazibuza imibuzo nam uba akanosoka athi gqi nje there's something mhlawumbi bamnyengezile umntana. Ndimbuze uba le ndawo ubukuyo ibiyindawo enjani, bonisa uba khubona umntana umbonisa uba le lokishi lena zilali zibungekho sendaweni enje, yebo. Ndimbuze kanjalo. I think ndinazo ii-hopes uba usaphila ngendlela endifilisha ngayo mna. I think usaphila, ufihliwe lo mntana since wayengafuni usinika kwangoDisemba umntana. And according ii-voice notes zakhe bandindixelela uba i-full custody uzayithatha yomntana, angayithatha na-anytime since ejonge i-background yasekhaya. So I think umntanam usaphila and xa yena uzimisele ngomfihla apha kum nefemeli yam. Uba umntu unolwazi betshonana ndicela andisetshe kuFacebook, ndinguMihle Mathindela, uzayibona iprofile yam. Then if you go through iprofile yam uzayibona inamba yam ithi 068 677 168. Then unditext kulaa namba okanye utext usista wam, but nenamba kasista wam ikhona phayana, ndizayibhala kwibhayo ngoku from now uba unayo information noba undhlebele ecaleni. Okanye utext amapolisa xa mhlawumbi ungandirichi mna, amapolisa ase-Midrand. Phofu andiwathembanga ke namapolisa ase-Midrand since asifeyila, but ke noba uba une-information undi-inbox kuFacebook okanye undiwhatsappele, ungandifowunela, inamba yam ndiyafumaneka kuyo. This is Uncut Stories.